Thank you. Mai pindah malu buta, pindah, pindah. Wut, wut, wit, bener, bener. Pindah lokasi malu. Nah, yang bener nih, bapak nak ujan, arbetang nih. Oh. Nih, ada di sini. Kawan itu nih berdua, susah sih itu. Aduh. Iya. Tuh. Itu mau jalan. Itu ya. Nih, mau ada cerita. Tapi ada nih, judul apa? Mau pindah, kayak mau balik, mau pindah. Aduh, hebat semeton ini. Padahal bukan kira-kira keuangan terang-terang ini. Urusan gede ya, iya, cepat lihat, cepok, malas, udah. Esek lempengan tiang lempeng hotel. Ya, lalu hebat semeton sikap langsir ini memasak kopi tak turun. Meja nih, meja. Hebat sikap semeton ini. Saudara mantap ke perayaan bidang mustaran pengajian umat dulu ya. Bapak niki nak aksara pingit, aksara sakral. Dadi kali megang HP, ngenahang dulu HP ya. Pokok kali isi panggul, jang malu panggul. Ané kali ngerukut, dicetak malu rukut. Ané ngisi panak, cuma kumun panak. Dan semua manis pemain panak, kan, gue bewah dengan tungan, dia topeng. Baik, Om Swastiastu. Ini buat semeton titiang kiring. Ai! Oh, oh, oh. Monggo tiang bumi Nusa Sari ya, tamat iki dong. Saya kong berjalan di desa Pegena. Aduh. Hebat iki semeton titiang ring Pramana Suci nggih, desa liwat tiang nggih. Saya mati. Oh. Saking Rejeng, pun wénten ngéten ya. Wénten asal saking Rejeng, polisi, lewat wénten saking Tegal. Oh, mangkin puniki ada yadnya, oh, titiang semeton akéh, ten. Kéwala praman pun yadnya, oh. Oh, yén sampun Brahmana, kali yadnya, jak matep, bumi ngoten itu. Apan ujan iki sampunang salahan itu. Napi artiné ujan, artiné wau sampun, ya, yatun durung puput dadi. Sampun usan mawakti, nunas panugrahan, ya, wau olih tirta, mangkin alam, niki tirta. Mangkin napi, mangkin dayuh, mangkin ya, ya, dayuh kan jadi artiné buana agung, ya, dayuh. Di buana alit, apa dayuh masih. Emosi, iri ati, dengki, ilangan, semua dengan kala yadnya. Tapi mau ingat kita, mapan yadnya itu harus mendasar dengan ikhlas. Tuh, langsung bisa orang yang meyakini mampu tuh yadnya. Korban siki sané dulu ikhlas. Dia mengunci pengertian yadnya itu, mapan ada di korbanan, ada di ikhlasan. Tapi ini korbanan. Dina, tenaga, waktu, itu sané korbanan. Di sesampun korbanan, patut ikhlasan. Makanya urusan yadnya gue mau gedeg-gedegan dulu yang pada mayang keturunan, itu bisa. Oh. Gue mau gedeg-gedegan dulu yang sing patuh bagian gotong royong, itu bisa. Wonten ya itu. Nah, kalau aku juga kata kunci, wénten sané korbanan, wénten sané ikhlasan. Tapi sané mau ingat, ya, kok yang pengen. Mapan umur yang pengawat itu, amin, pendidikan wajah pengawat itu, amin. Iko muko paramati apa dikara sema paling sukade kana karma pada judul mate samo swakarmani. Rikat kala iraga mengambil pekerjaan termasuk mayadnya puniki patut madasarin berkenaan sané ikhlas. Yén sampun kena ikhlas, maka karma itu mencuci. Becik kena iraga mayadnya, becik karma iraga. Jelék kena iraga mayadnya, jelék karma iraga. Itu sané mawinan iraga rikat kala mayadnya patut ikhlas. Oh. Bisa pamangkin, mangkin mayadnya wénten sané mawasta, sedimen yadnya. Napi nika? Panca suara. Sampun mamargi panca suara. Wénten suara genta. Sampun nika panca pinanita kota. Wénten suara gong, wénten suara dukun, biasanya ring satu. Wénten suara santi, papan santi, kalau damai. Napi sané damai? Makanya mangkin niki sampun zaman modernisasi niki patut nyikapang serana bakti. Nah, napi? Perubahan itu terus berubah, terus berjalan, perkembangan zaman terus berubah. Makanya di sana kali batas, tapi batas lagi. Ada tumpeng, malam, goyang, patah. Niku unsur bebantenan utama. Raging, palungguh, palungantung. Niki sampun mawinan kemajuan teknologi, kemajuan zaman, kadang-kadang ibu-ibu pertamanipun makarya banten itu serupa tapi tak sama. Tapi contoh, yén sekali pun makarya banten, makarya penarian, pajegan, raging, palungguh, palungantung. Tapi hasil dunia, itu ada yang kurang. Yén mangkin mémén tiang ampun contoh. Berubah tapi raging bertambah makin ganti jadi tancap mati tiga. Jaja begini, mewah pada kami jaja begini, makin di pekan tuh dagang jarang-jarang ada. Ganti jaja begini, dados Oreo. Pernah dua itu beraging, pendapatan yang makan siang. Apa ruangan bisa sewa lo, Pak, patuh, jadi jangan bisi bekakak siap, ganti ya bekakak siap, jadi kopi rasa ayam. Iki mewah pergeseran zaman, perkembangan zaman. Wéh, waktu banten ke mémén tiang pura dalem, kalau iki ora ring pura dalem tiang. Minab bingung jero mangku setontengan, apa sing ada setontengan tuh? Mantrane masih sing ada. Minab mawi jero mangku bilang, yang ada setontengan. Dia masih setontengan jero mangku. Juga, Pak Lun, Ida Betara terus sami niki titiang maturan lalu tancap gati tiga dumugi Ida Betara nénten panes dalem. Dua tiga pakai Oreo buat menyang-menyangan setontengan. Tiga waktu dalem niku ring ukur madaging niku Oreo terus diputar dijilat dari turbin. Betara perintah. Ané paling jelék kumpul niki ring semeton Pramana Munting kumpul jadi asul hujan-hujan. Yang ada mesti pengurus PHDI, jadi modal, nanti wastana pengumuman, gitu. Gila aja banyak bapak ibu yang mengalir makan, peranian, tapi dia boleh lah. Sangkungan dagingin kopi, ternyata gitu. Tapi mainan itu, sawang ini mau tiang ngaturang kopi, dia wau urusan sesuai aku kelauhan sama aku, dengan tiang. Iya, kita mau jaga kita rumahku, sino niki, sino niki. Wancangan iki. Biasa ning atauhan wénten bilang, wénten niki aturan. Akhirnya, napi kirang, napi kirang, yéh banget. Amun itu kopi, kopi sing beseduh aturan. Punika sampun mawinan titiang mapiteket, boya titiang nasikin segara mapan mriki semeton ring Brahmana Buncing sampun madaging Brahmana, pasti pun wénten leluhur dados wiku, dados guru. Tapi malih pun kita ngambil, pasti pun sampun semeton mangkin wali-wali itu wikan-wikan. Makanya titiang mriki ngoké, boya titiang nasikin segara. Ada titiang kene masih pengumuman, jadi nama paling topeng dan nama waktu tontonan. Mangda prasida tontonane dados tuntunan, busana tuntunan mangda prasida dados datangan. Tidak ini ngomel-ngomel gitu ya, jadi asal-asal tuh puasa. Wah, hati terkabal, ini waktu sinawa muda, boleh lu mesu. Ini apa mereka apa ini? Sibuk tadi, sibuk. Terus, terus. Niki pamong dadakan, Ustaz. Wah. Ya. Ada terus saya itu nih, semeton membuat karpet nih. Ada yang ini. Ngaji dari Pulau Jino, di Dusun Sari ya. Cang bingung nih, Bli. Ini ada si bingung apa? Tuni mara neked dini cang liu majog ong. Oh, apa tuh? Ongkep. Ah! Sing bawa kipas ke semeton ini tuh. Mara uningan kan udah griya niki ongkep, oh, beli tawang, oh. Ah? Metutup minuman teka. Oh, metutup minuman itu. Kopi liu. Oh, hebat semeton ini. Uling minuman Betara, kayak tadi minuman butek ada, bang, ya, tuh. Genep macam-macam. Minuman Betara apa yang putih? Ah. Isi kopi. Oh, bu di kopi isi Coca-Cola. Malu personal Inggris. Nyangat-nyangatan bir bintang, bang, bukan kopi itu. Magenep misi beli, misi yéh ampehang angin. Oh, apa sih mabuk sekarang kopi? Yéh ampehang angin. Apa yang ampehang angin? Kebir-kebir. Oh, tahu, oh. Buin teka buin besik. Apa buin teka? Yang sing bisa maca. Apa sing bisa maca? Apa ada sing bisa? Colek-colek. Colek-colek gitu. Ah, itu baca colak. Coca-Cola, Coca-Cola. Ya, ada maksud. Eh, mara periksa, buin ada dia. Hah? Ada. Apa buin? Petingan poleng. Apa petingan poleng? Semprit. Semprit, itu nama semprit. Yang ada maksud. Jani siapa tuh? Cék, mani, Bang Praga, dia ngurus, cék, betul. Petakon sih, awang-awang, cék, jani, betul, bilang, betul. Ini hujan, Bli. Hah? Hujan. Hujan, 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 betul sih, hujan. Nah, saya dulu ya. Nah, saya dulu. Sama gending, gending, asal pengak samut ya, nah, sama gending, belum gending, belum gitu, segala macam, berarti, berarti, no. Swastiastu, atur titiang. Kirang langkung antuk titiang maturang ayang. Déwa Ratu, angop cang, Bli. Ané ngerangan si angop, mai. Mara masuk di griya dini, oh. Oh, mara masuk. Sing masuk, sing masuk di jumah cang pedidi. Adi sing masuk di jumah pedidi ini kan ngurus di jumah sih, ya. Ini. Kéné megah bangunan. Oh. Griya begini bakat jeneng. Iya, pasti. Oh, semua nama apa, ada yang itu. Kanggo itu sih beliau. Saja, Beli. Oh. Nih, Bos. Iraga ini tangkil sing ngayah gitu deh. Tangkil apa ngayah nih? Ngayah, tangkil ngayah, macam-macam. Oh, benar. Oh. Ya, ada cang alangan di jalan nih. Ah. Alangan di jalan. Apa alangan di jalan? Terus kunci buat 15 mai. Beli, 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 kemana ada beli ini, beli, kenapa tuh? Jangan peduli kami dunia. Beli kami, kawan. Ada ini di Nusa apa, Nusa Tari. Nusa Tari nih. Nusa Tari nih. Oh. Ini, Bang. Ini ditu di marga beda, sampai cang dengar bilang. Itu bilang. Itu di marga. Ada siapa bilang? Salah pengabo mata, kan? Salah pengabo apa? Mata. Mata? Ah. Kira betul tuh. Jangan pelayan kene, oh. Oh. Ya, ada nang boncengan cewek. Oh, ada nang boncengan cewek. Oh, gitu. Ini marawasan. Yo, beda yang wah rumah kok. Iya, lah, masalah cewek mesti cewek aja, yang wah rumah sih, ya. Wah, kedua cabut, ya, dong. Coba jangan coba marawasan ini. Yén né ajak pules, mesti bisa pules, gitu kenal. Ini sih bisa pules, kayak gitu, gitu aja. Iya, udah bakal dikrik. Wah. Iya, iya, iya. Wah, ada yang situ. Oh, macam, yo, mulai, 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 gitu. Oh. Mulai, yo. Mulai. Mulai. Boleh mulai, apa, mulai? Saya pandang pukul bulan itu, sing kawan lah, merah. Oh, sing kawan, oh, merah. Wah, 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 wah. Tangan polisi gitu. Wah, tangan polisi. Oh, ada semprit polisi yang bunyi. Oh, iya, gitu. Ngoyong, sih. Ngoyong, kan? Begitu. Kamu macam-macam nggak, gitu. Oh, kamu macam-macam ya, gitu. Akan hilang kamu. Terus ini ada soal, sih. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Saya perkutut. Ah. Itu perkutut, kayaknya. Ayo, ini. Kamu hilang kalau gitu. Mungkin saya bilang itu sih ya kutilang kedis. Betul. Oh, si kutilang kedis. Kamu tanya. Artinya kutilang itu saya bilang kamu itu artinya. Oh, oh, bukan, oke. Oh. Mana sih? Oh, sih, berarti ya. Mana surat-surat? Surat aku surat tanah. Surat-surat sepeda, sepeda. STNK itu namanya. Nah, yang penting surat. Oh, tuh, oh, oh. Kan saya butuh surat. Oh, surat saja. Wah, ini semua nih mati, Mas. Oh, mati, Mas. Apanya yang mati, Pak? Apa yang mati nih? Ini STNK kamu udah mati. Oh. STNK udah mati. Oh. Kan masih bersyukur, Pak. Oke. Ini hanya surat-surat yang mati. Kenapa yang mati, tuh? Ya, yang aku mati kan bahaya. Yén sing mati sing takoné ke polisi, kéngkén apa? Nah, kan lawan masih polisi tuh ya. Ah, kacau. Weh, malah ini. Iya. Apa? Kena denda kamu. Kena denda? Denda kan pakai. Betul lagi ya. Berapa saya kena denda sih ya? 100. 100. Berpikir ya. Berpikir. Yang saya bawa 100. Nah. Apa, Pak? Mas, Mas, seket? Udah, apa? Seket. Tiga kali. Ah. Berpikir lagi ya. Sing wahan di seket. Mikir otak. Mikir otak. Otak kan belum mikir, mikir. Komputer itu ada lain kali, guru ada sini otak. Wah. Coba mikir ya. Ya, kayak gini. Oh. Berapa saya kena denda, Mas, Pak? Oh, kena. Kamu kena 100. Oh. Oh ya, 100 ya. Oh. Lo yang seket. Lo seket. Ini, Pak. Oh. Lagi yuk. Lagi, lagi. Kamu macam-macam ya? Oh. Pelecehan kamu ya? Lagi, Pak. Tadi saya mau minta 100. Oh. Ini cuma 50. Oh. Nah, terus metaken. Kayak apa? Kayak apa polisi ya? Ya kan nerobos lampu merah. Oh, lampu merah. Bapak latihan juga nerobos. Oh, benar. Yuk, kita sama-sama bayar. Ah, tadi polisi aja mau patungan, nanti dia nerobos lampu merah, nyarang cile, sing nerobos lampu merah, polisi kan sing salah. Ané lampu merahnya. Wah, sing, berapa masih? Ané kelarang masih kan Pak Polisi. Benar ya, Mas. Oh, mana gue gede yo. Gede yo. Macam-macam kamu lalu perintah-perintah. Nah, biar adil aja, Mas. Oh, biar adil gitu. Bapak, ulah saya kan nerobos juga lampu merah. Ya. Kan sama-sama nerobos. Sama-sama nerobos. Ini kita berdua yuk, kita biar sama-sama 50. Wah. Oke, polisi ini. Iya. Nah, pedang saya ketemu beres ya. Beres ya. Ah. Sing tadi sangkal itu. Aduh. Ulian ci sekala, ulian, ulian apa? Ulian anu. Ulian anu. Sangkal anu tuh bagaikan madu dan racun gitu nak orang. Oh, tuh berarti mau bahasa dia lo tuh. Wah, sangkal yang aku nak patut ngaji ini anu. Maru tepuk kan madu ya? Ah. Maru tepuk ini madu berarti. Madu ya. Maru siapa yang bilang berarti. Tapi kalau jadi mau dilihatnya, sing ada anu sing tangan ya. Saja boleh. Oh, sangkal anu tuh nak luwih, lo luwih. Sangkan sing dadi raga téngér kéné. Sing dadi téngér. Sangkan jani ada nak luh. Coba pemerintahan cek paling dua. Cek paling dua. Coba pemerintahan jani né luh paling dua ngatur uang. Bagian bendahara, bagian simpan pinjam paling dua. Bagus sih ada. Oh. Kalau nak mani harus dihargai deh. Nah. Nak mani kan tadi pelindung rumah tangga. Pelindung rumah tangga. Benar saja. Sangkan pada menghargai. Pada menghargai. Oh. Nah, kali ini lanang sibuk, ya istri membantu. Benar saja, nak makan. Kali istri sibuk, ya lanang membantu. Benar saja. Ya kumat, lindungné lanang siap ibu menerima. Ketemu lakon, oh, sih, ya, sih, tadi itu. Sih, tadi. Sih. Nah, berarti ya. Sakali ini terus-terus, ngomong ini. Oh, saja. Mapan nak luh tuh duit. Saja. Kéngkén cara mani-mani gunan pang maan ané ngidang maguna. Ada cara. Ada cara. Kéngkén ya. Cara kali gunan, uli di mana uli kali gunan? Uli di sebeng. Uli di gigi, uli di dalam. Hah? Uli di gigi, uli di dalam. Masa ada nak sebab cangkem ini, gitu kan, gigi. Yén sing nekep cangkem, tidak boleh. Kéngkén. Carané ya. Carané? Yén ada nak luh gingsul di tanang besik, bagus tuh, Bang. Apa? Artin penyayang, yo. Ada gingsul, aneh. Oh. Yén ada nak luh gingsul di kiri besik, bagus mesti itu. Apa? Perhatian artin. Perhatian, ya. Oh, bagus sama turunan. Ada nomor telu? Ada nomor telu, yén ada nak luh gingsul di kanan besik, di kiri besik, gue tambah bagus. Bagus, ya? Oh, artin yang penyayang dan perhatian. Penyayang dan perhatian. Lalu yén ada nak luh gingsul beduur besik, betén besik, kanan besik, kiri besik, do ujuang. Itu ya, nih. Celuluk kuatir. Celuluk. Celuluk, oh, pasti celuluk, betul sih, kira. Manusia ada sih gingsul di lengan. Berarti saya salah, boleh? Salah. Jadi. Bapak ya, itu satu. Saja, Bli. Oh, mapané madé. Ngiring, gitu. Ya, aku patut ke saksi, untuk terima saksi. Ada déwa saksi, ada manusia saksi, ada buta saksi. Jani di manusia saksi, malu Maria, mapané ragu ngiring sekeluarga itu, itu sangat tuh. Nah, ini, oh, nah, itu, Pak. Pasti beda. Nah, saja. Lagi orang tidak itu. Padahal iwan kok maksud. Mapan semeton sampun sayaga nyantos risep panyadoné ratu, durus, durus ratu pedang. Durus, durus ratu pedang. Durus, durus ratu. Saja, saja, Beli. Sing ada ngaturan wibawa itu sih, gitu, Beli. Titiang, titiang ratu, titiang sampun nyanggra menjadi ratu. Terus tapi Titiang, titiang ratu, titiang parekan sareng kalih sampun sajaga nyanggra. Iya, Ratu. Inggih, yang Ratu sampun becik. Mangkin Ratu, ledang mangkin napi sané matur pikir. Oke, itu beli. Bang, jangan biarkan gelah. Akhirnya itu, anak ini gitu beli. Iya, iya, saya, saya tenang. Niki sampun ampurayang ring semeton sami. Silakan, silakan niki pada balik niki. Ngiring kesabaran niki. Niki wénten sampun berarti niki ya, sampun lantung. Niki warisan pertama besar. Tirta penglukatan kebersihan, warisan ini betara, niki warisan Sang Hyang Suci, saking luhur, sehingga mandalan, ngiring, mangda dikirakan, yakti-yakti ini, yakti, mangda batik, saling atas, saling atas, biar atas. Niki sampun yakti, yakti, yakti. Iya. Ini pengajian ini, ini muan sudah buka. Hei, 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 kawan, sini kawan. Hei, adi bang terus. Tapi apa? Kamu aku balik ya. Mana balik kan apa balik ya? Iya, kan sing awak kok balik. Mana kan? Pantes terus ngomong, terus bungut awak tuh deh. Mana macam mana bungut ajaib gitu ya. Wih. Perkenalkan boleh jak sekan gongé, aku di hijau. Asan-asan ini Raja Butuh magamel ini. Ngecenan. Eh, tukang Raja Butuh kacamata ini. Ternyata nih, naik butuh-butuh amat tuh Raja Butuh ada. Sing awak kok. Sing kaki nama. Woi, jam rano, jadi gue sing alang soal seni. Berarti John tuh pengalaman gini ya? Iya, John tuh. Perkenalkan lalu. Tugasnya melayu mewakili apa yang Ganjur. Oh, viral itu di Badung. Paling ae, paling ae, Raja Butuh di kacamata. Oh, ya, dari anu, ya. Oh, melayu mewakili hebat. Berat jam rano itu tidak bisa anu diremehkan dalam bidang seni. Harus di. Oh, yang bidang jam rano tetap diremehkan di bidang seni, yang jani beliau, jani boleh-boleh dia masuk itu di seni, boleh ngaku ilmu, anggon kehidupan arang awak itu hebat. Jadi makanya seni perlu ditingkatkan. Benar saja. Selain bisa mengharumkan nama jam rano, bisa masih anggon kaya cuma. Anggon kaya itu. Nah, siapa makan tepuk tangan untuk Sekan Gong. Oh, gitu yang hebat ini. Jadi aku ini perkenalkan dulu ya, Sekan Gong. Perkenalkan, perkenalkan ada awak. Komang John. Ada di bawah itu. Ada lengkap. Ada lengkap. Ada. Langsung pang dipegangnya sempat. Jadi orang. Ini kengke. Ada lengkap awak. Komang Jongos. Nah, berarti namanya iya ya hukum lah. Kalau si Wali orang orang, Komang John ya orang orang. Ada Madén John ini ada. Ada Madén John. Ada. Sing ada. Cén. Ada juga kakak oban awak kayak gitu. Ih, ini kita sama tuh. Ih, awak tuh. Adi aku kemana awak ini? Lama jauh-jauh ke opsen koron yang ada. Aduh. Wih, semeton tiang riko wénten, riko wénten nyantai di pengak. Oh, niki lingsir-lingsir. Riko mudah-mudahan bedik, bajang-bajang di duri, orang bajang-bajang. Oh, asal bu bajang-bajang sing ngalih kasur deh, begitu. Iya, sing ujang bisa dia. Oh, tumben awak main, oh. Tumben main. Malu kok naya. Terus? Dia ketemu ya mantan. Dia mantan ada gini. Aduh. Ya. Tuh dulu ini. Ada nomor dua. Ada, baju apa nih, siapa ini? Baju putih tuh. Ah, si baju selam tuh. Eh, kalau bawa bilang dia baju putih tuh. Ah, baju selam tuh. Baju putih ya? Ah, baju putih tuh. Wah, berarti saja cinta itu buta. Cinta buta tuh. Oh, siapa namanya? Kenapa tuh? Siapa namanya? Ih. Ah, ini kenyang-kenyang mulut awak ya. Nenek yang di sini. Ya, kamu ya. Siapa? Melda. Aduh. Ada pantun nggak, Melda? Aduh. Eh, bersama pantun. Baru ini ada yang boleh. Oke. Melda. Ah, terus? Merindu yang sangat dalam. Oh, ada Melda. Masih sekolah? Tamat, tamat apa nih? Tamat, tamat SMP, SMA? SMA, SMA mana dulu sekolah? Udah mau kuliah? Nanti kalau mau kuliah, telepon aja AA ya. Eh, telepon tuh kebanyakan. Oh, nanti AA biayain kuliahnya ini. Kalau ini sudah tamat, mana jauh, gitu. Sik, sik, sik. Punya pacar? Punya pacar? Banyak. Usir pacar itu, ada yang itu. Oh, iya. Aduh. Nyanyi. Karena punya mantan. Ada gending. Ah, gending apa pantun? Pantun. Pantunnya. Melda. Dia belum ke AA sebentar aja. Tinggalnya ya, tinggalnya. Baru ke AA, dia Melda tidak mau melihat Melda. Takut dia, takut. Melda ada pantun, AA ada pantun untuk Melda. Pantunnya? Pantun, ah. Ah. Mari tinggal ya, Pak. Coba berangkat. Berdiri aja, Pak. Langsung berangkat. Coba. Jadi apa? Jadi. Langsung, langsung. Pantun si malu ya. Ah. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Cakep. Bapak yang bunyi gong bunyi itu aku saudara saya. Jadi ubur-ubur ikan lele. Oh, iya. Nah, langsung kan ke jembreng. Gong kedus mantap. Awak kali mandir. Jangan gitu dia. Jangan disimpan, jangan di tadi. Beli ini kali-kali awak kerap, itu ah, sudah kerap. Oh, ya, jadi demen awak. Ya, demen. Masa iya demen apa? Apa adanya? Apa adanya? Rap adanya. Rap. Tolong, Rap. Rap hukum. Wah, si lawang apa nih? Jangan dek gil gitu nah. Nah, langsung. Lu rokok malu. Eh, pantun. Berarti kok bohong nih. Sip, sip. Oh, aduh, gitu. Kok bahan-bahan aja bohong, no. Oh, iya, apa, apa. Iya, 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 iya. Mentalnya maaf dulu. Ah, pemantra aja kalau aku. Bahasa yang mana? Oh. Pantun, Mas. Ubur-ubur ikan lele. Wah, pas Mekarang dong. Pas Mekarang dong. Awak kan kejut, Bang. Oh, bisa awak minum berapa mabuk? Orang, orang. Kencangnya jauh lah. Itu tona. Ini dia lagi butuh ini menang betul. Saya butuh kan ikan lele, oh. Orang, orang. Ubur-ubur ikan. Ah, ada yang Masih rumah, eh. Nah, masih rumah. Orang gerak-gerak, ya masih rumah. Orang gerak-gerak, masih rumah. Saya apa ini saya? Ini, Bang. Karena udah, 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 udah. Sebenarnya awak, no. Ini mayu-mayu awak, kok ini mayu. Bisa makan awak, kok bener apa kemudian nanti, geng? Ya, baru buru-buru kan ini, ini, ini. Ini, ini, ini. Datang nih, wah. Ini, ini. Dadong, so. Kita baru makan awak, ini, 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 awak. Kenal ya, Bang? Oh, satu nih, Bang. Ini apa nih? Tuh. Boleh, boleh, di rumah. Kenapa ini berubah, awak? Datang makan ayu. Itu mau beli dong, ya. Tapi kan, pukul lah, ya, yang aku jangan jaga, ayu. Ini dulu deh. Ini, mati, betul, betul. Nah, nah, lanjut. Ubur-ubur ikan lele. Ah, cakep. Aduh, Melda cantik sekali, Le. Mah, Melda, Melda. Siapa? Wih, kalau mbak sehat, ini tepuk tangan, mau nonton kondisi hari ini. Berarti, sehat, memargi kali sidang. Awet mana? Oh. Ada wé pantun bersih. Siap, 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 siap. Terima kasih. Tapi nanti boleh dulu, ya. Apa boleh? Kalau pantun duit berubah, ya kan? Ya, kalau lu ayam, ya kan, ayam. Ada si Bani dia, ya kan? Wih, boleh yang perayu, ya. No, no, no. Oh, sendiri, ada. Tulis nama bungut beli, nah. Langsung, Pak. Ulang, ya. Sendirian tanpa kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Ya, stop, stop. Nika ciri ayah hujan-hujan, ya, Bu, muat. Coba sih. Lumayu. Iya, iya. Terus, terus, Kak, terus. Panglingsir duéné jani pedang. Terus, terus, Kak, terus. Hah? Lagi, Kak, lagi. Om Swastiastu. Panglingsir duéné medal. Kakian idané medal Pantawa. Kewala ujanin ya. Niki ciri cedok kakian. Ah, siap. Lado aden kalio lamun gitu. Berarti cedok lado, ya. Kalau mangku bawa sing nawang yo kéngkén carané nerang. Jadi cara nerang. Yén kakian aman carané nerang. Ini utur uningan ring semeton sami terang. Alih di penunggu. Terus? Ngaturang ya kopi gitu. Misi? Misi jaja sumping. Timpal sumping. Misi jaja rendang. Eh? Dupa 11. Harus 11. Apa karena ngaturang kopi? Artinya? Kopi artinya wedang ya. Wedang Ida Sang Penunggu gitu. Sang Mangkurat. Yén jaja sumping ya bangsawan. Kulem nyamping ya. Oh, sumping kulem nyamping. Yén jaja rendang, wetu lantas endang. Oh, berarti sumping rendang. Mani nyetang, tuli nyetangnya. Di penunggu ini di penunggu duéné. Wiréh ento ngawengkurat adaan to. Jadi kadang apa redang ke Oh, moné liang cucun kakiang. Sami niki cucu. Karena ada panak, ada cucu. Sampun akéh kakasné, Kak. Oh, mani kakiang pang sing kena cakra wibawa nyan. Jani, mak, bisa jani kakiang nuturang wiwitane. Jadi jo pada semetone sami wiwitane to. Ah, terus? Sawiréh wénten raris penguasa Triloka, berbuah lawan buah, sané katuturang kakiang jani, nah, suba maraga lewat. Sakti, yakti sampun ngaluhur sih. Sampun amor ring ajin tiang. Pang sing nyanan kakiang pelihan nyanan. Kan alit-alit sih ya. Jadi, oh, ngrana. Yén madasar luwih malu. Hah? Wénten irika ring Pejeng. Ring Pejeng asalnya? Ida Paranda madué Ida Buka. Nidayu adu Ida Brahma. Ya. Mobot lari sida. Wijilang. Wijilang uga kekalih. Kekalih Ida Wijilang. Uga nika kembar kekalih. Kembar. Kembar lanang kelawan istri, masta bucing. Bucing rasane? Ya, lantas kalau dia sampun bucing, ya? Bucing, iya, kan kekalih. Dari mriki sida sing liman tiban di sia tiban. Itu di penataran Kasepuhan Pejeng mriki. Itu di mriki. Ngantos lantas mayusa 15 taun. 15 tiban, ya. Raris sida di tengah pura, ida anu. Tuh kesalahan itu. Kerebahan raris jagat irika. Ring Pejeng sami parum panita, manggala desa sami parum. Hah? Ngantos ngaturang caru manca kelo. Manca kelo ngaturang itu. Sing masih ngidang anu madan reti. Nu masih ada udah bisa nih, kalau. Nu ada bencana. Garuda ada. Iya, masih meneh. Meneh kali tsunami. Lino ada. Makanya ada anu. Di 15 tahun tu. Apa ning ranang? Ning ranang. Hasil samuan tu. Apa harus itu? Wénten raris bendesa. Ane nyam. Ane saya. Ane ngranang sing ada lén. Tapi ane ngranang. Wantah ibu sing ngranang tu. Ane ngranang itu. Itu di tengah pura tu. Kalau ngranang. Oh, ngranang. Jani patut dia lebok. Lebok tu? Banyak aman bumi ya. Lebok itu? Sadurung lantas ida malebok. Terus? Ida mapamit ring kakiang ida. Mapamit? Raris mapamit ring leluhur. Icén lantas kakiang ida tu. Icén apa tu, ya? Bebekelan. Napi tu? Genta asiki. Genta. Tetekan kayu cemara. Tetekan siki. Oh, lontar pangiring-iring tu. Oh, lontar pangiring-iring. Bebekelan ida. Itu nek waktu. Raris sane istri tenun jangkep, paham ini. Ah, tenun jangkep. Mapamit lantas ida uli ditu malebok. Kesah ida seperti itu malebok. Tur lantas bisa ngaturang manca wali krama. Manca wali krama ngaturang. Sangkala kapuput tekening Tri Sadaka. Ane muput. Brahmana Buddha, muput. Sabda. Oh, ane muput Brahmana Siwa. Brahmana Siwa harus sareng muput ya. Kalau kok Cara sida, kacarita jani kampih lantas sida. Dija itu kampih? Itu di wewengkon Nusa Penida. Itu kampih? Ah, kampih itu di wewengkon Nusa Penida. Di Watu Nunggul ada. Itu kampih? Ya, di sisin Tukad Sepiak ada. Ah, itu kampih? Lantas sida menang. Nah, sebenarnya dia makarya griya. Dija itu mana? Raris tungked cemaran itu. Nah, berapa itu? Bagi dua. Ada tungkedné bagi dua. Ada besik ketanam. Ketanam dia. Kemudian yang itu ada pura Dalem Cemara. Tungkedné besik. Tiga kali pura Cemara. Pas dua-dua ada sida menang drika ngantos sida makarya griya. Iya, iya, sampean. Duaning nika nak wewengkon Gélgél, uningin ring Déwa Agung Anom Pamayong. Terus? Oh, Ida ngutus Mang Sewala Padra. Sewala Padra itu? Kema bahang wewengkon wewengkon. Terus raris Ida ngajak-ngajak kawitan. Sing tepuk-tepuk uli ditu ban kawitan. Ida uli ditu, raris Ida munggah ka Tegeh Kori. Munggah Ida ka Tegeh Kori. Panggihin ada kawitan Ida. Ida panggihin, nah? Oh, marupa kayu bingin kelod kauh. Bingin kangin. Bingin kelod kauh. Uli ditu cingakin. Mara lantas Ida énggal tenang. Apa cingak ya uli ditu ya? Ditu lantas Ida ngantos merabi sareng semeton. Merabi, ya? Repot ada Ida. Gelisin cerita sih ya. Hah? Mopot raris Ida. Ngwijirang. Raris Ida ngwijirang putra. Putra tu. Oh, Ida Gedé Maos wastan. Ida Gedé Maos. Oh, itu banyak Maos ada. Oh. Nah, cerita Ida. Ida sampun raris madué jati kasuén-suén. Dados kunci cerita bagus, ya. Ida Gedé Maos. Dados punika. Dados punika, ya. Nglaksanayang panca yadnya. Panca yadnya bagaimana itu? Kéwala ada murdaning jagat itu diusuk. Terjadi dia. Né madan ten pulo. Hah? Sing setuju ten itu. Sing setuju kan? Ah. Dari? Wénten anak buah itu. Ada anak buah itu? Anggranyam madan. Diutus ka griya. Akhir ka griya. Tundén, nah, gini, gentang itu.